Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Иджы нэгъабэ Мейкъуапэ шыкӏэпшынауэ цӏэрыӏуэу Кӏыкӏ Аслъэнбэч илъэсищэ зэрыхъуам ехьэлӏауэ хьэщӏэщ екӏуэкӏам зэкӏэми зэдедгъащтэу дызэгурыӏуауэ щыта илъэс къэсыхукӏэ ӏуэрыӏуатэм и махуэ едгъэкӏуэкӏыну. ӏуэрыӏуатэр адыгэм и гъащӏэм щӏыпӏэшхуэ еубыдыр. Зэуэ зэщӏэкъуауэ жыпӏэмэ, ӏуэрыӏуатэр адыгэм и псэра, и псэ гъуэмылэра. Аращи, ар диӏэхукӏэ дэри дыщыӏэну, ди бзэри щыӏэну. Иджы нобэ ди хьэщӏэщыр зэхьэлӏауэ щытыр ӏуэрыӏуатэм и къудамэшхуэу адыгэ пшынэ ӏэмэпсымэхэм ящыщу Нарт Ашэмэз и къамыл пшынэращ. Иджы къамылыр егъащӏэми адыгэм и гъусэу къыдэгъуэгурыкӏуауэ щытщ, я гуфӏэгъуэ ядиӏэту, я нэщхъеягъуэ дихыу. Мэлыхъуэжьхэм къущхьэ хъупӏэхэм ихьэмэ, мэл хъушэ минхэр Мэлгъэжейкӏэ, мэл егъажьэкӏэ зэрашу, пщыхьэщхьэ хъумэ, мэлгъэжейкӏэ ягъэӏэсэжу, ахуэдэу дэӏэпыкъуэгъуэшхуэу щыта. Итӏанэ нобэ ди зэманым къэса макъамэхэр сыщыуэну сыщыуэнкъым жысӏэмэ, ди зэманым къэзыгъэсар къамылыра, къамылым Къигъэса макъамэр пшынэм ипхъуэта, нобэ пшынэм къамылитӏым я макъамэр къригъэкӏыу хуэдэу щытщи, ди зэманым а къамылхэр ди гъащӏэм щыщ тщӏыжыну дыпылъура. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ бгъу гъэм къыщегъэжьауэ, мис нобэ илъэс тӏощӏрэ хы мэхъур. Абдей къыщегъэжьауэ къамылым и щӏыкӏи, и епщакӏи, и зэребгъэсэну щӏыкӏэхэри, а ӏэмалхэри зэдгъэгъуэтурэ, зэкӏэ дызэдэӏэпыкъуурэ, ар къыхызогъэщыр сыт щыгъуи. Мыбы нобэ къеблэгъахэр зэкӏэ адыгэ макъамэри, адыгэ пшынэ ӏэмэпсымэхэри, уэрэдыжьэри фӏыуэ зылъагъухэращи, дызэдэӏэпыкъуурэ, нобэ ди гъащӏэм къамылапщэ Зы гупыфӏ къыхэувауэ щытщ. А щедгъажьэм щыгъуэ и ныбжь илъэсипщӏ фӏэкӏа иримыкъуу щытар нобэ мес илъэс тӏощӏрэ хы хэбгъахъуэм илъэс плӏыщӏ хуэдиз мэхъур, ахуэдэхэри тхэтщ. Иджы къамылым зэрызиужьыжым и щыхьэту щытыр нобэ егъащӏэм къэмыхъуауэ адыгэм я деж къудейкъым. Мы Кавказыр къапщтэу щытмэ, Къамыл пшынэ лъэпкъхэр лъэпкъыу лъэпкъам яӏащ, ауэ дэ Тхьэм и нэфӏ къытщыхуэри, къамылыр къытхуигъэзэжауэ щытщ. Ноби япэрей адыгэм я къамылапщэм и япэрей фестиваль зыхэтшэну ахуэдэ къару диӏэ хъуа. Ди зэманым цӏыху тӏощӏрэ тӏу хуэдиз сэ къэслъытати, мэхъур къамылапщэу, абы щыщу ди, мис нобэ ди хьэщӏэщым къеблэгъауэ щытщ, цӏыху цӏыху пщыкӏущ къекӏуэлӏауэ щытщ. Нобэ ди щӏалэхэри фэри фагъэгуфӏэу, къамылыр къамыл щыпкъэм къыщегъэжьауэ дыжьын къамылым деж щиухыжу, абыхэм епщу, Адыгэ пасэрей къафэжь макъамэхэр, уэрэдыжь макъамэхэр ягъэбзэрабзэу, ягъэфийуэ зэхэфхыну щытщи, фыкъеблагъэ, сэ къыхэздзэнщи, щӏалэхэм къыздрагъащтэурэ ди фестивалыр едгъэжьэн. Мы нобэ флъагъу къамылапщэхэр республикищым къикӏауэ щытхэ, япэрауэ бысымхэм я дей Агуей Наурыз, Бекъан Бетӏал, Беслъэнеймкӏэ уплъэмэ, Ашэбокъуэ Азэмэт, Кӏытӏэ Тимур, Кӏахэмкӏэ уплъу щытмэ, Нэгъуей Заур, Юсуп Ари Заурщ, Юсуп Заур, Нэгэрыкъуэ Къызбэч, Сташ Мадин, Джэтэжь Аслан. Къамылым къепщэр Бекъан Бетӏал. Езым къыжиӏэну къызэпщэнухэр макъамэр сыт хуэдэми ахуэдэу дызэгурыӏуауэ щытщ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ мэлыхъуэ макъамэ. Алий и уэрэд. Пасэрей къафэ. Иджыри зы макъамэ абзахэ зыгъэлъатэ. Агуей Наурыз, уи къамыл цӏыкӏуу тхуэгъэбзэрабзэ, къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. игъэпсэу, Тхьэм игъэпсэу. Си гуапэу къызогъэблагъэ Беслъэней лъэныкъуэмкӏэ уплъэмэ, къалэу Черкесск щыпсэууэ Кӏытӏэ Тимур. Мэлыхъуэ уэрэд. Тхьэм игъэпсэу. Беслъэнеймкӏэ уплъэмэ, Псэукӏэ Дахэ къикӏауэ Ашэбокъуэ Азэмэт. Азэмэт нобэ зымыцӏыху щӏалэгъуалэм зымыцӏыху зыри яхэткъым, Азэмэт шыкӏэпшынащӏэщ. Аращи, къамылым и закъуэ зыхэдбгъэхынукъэ? Мо къэжыхь гуэр, ара хъунт абы щыгъуэ. Азэмэт и гъусэу шыкӏэпшынауи къэкӏуащ, зэгъусэу ахэр районым и ансамблым хэт Сидакъ Ася. Къеблагъэ, Ася. фызэзгъэдэӏуэнур лъэтегъэувэ уэрэду Мимэ, абы къыкӏэлъыкӏуэу Хьэнцэгуащэ зыдошэ, абы къыкӏэлъыкӏуэнур Уджыра. Си гуапэу къызогъэблагъэ Адыгейм Тэхъутэмыкъуай районым, къуажэу Тэхъутэмыкъуай къикӏауэ Джэтэжь Аслан. Нысэишэ уэрэд. Шопсэу. Хьэкурынэхьэблэ къикӏауэ Юсуп Заур. Къеблагъэ, Заур. Макъамэм и цӏэри. Хьэтикъуей зэфэкӏу. Хьапакӏэмэ яорэд. Чэзу зынэсар Нэгэрэкъуэ Къызбэч. Мэлэхъо къашъу. Къэбэртэе къашъу. Джы Юсыпэ Заур мо къезгъэблагъэмэ тшӏоигъу тызэгъусэу тэ талъэныкъокӏэ Айдэмыркъан къызэраӏорэм фэдэу нэбгыритӏум къызэдедгъэӏонэу.